rau ntawm no es kho siab lawm. Leej tej koom ces los koom kuv no los, los peb mus ua si os. Nkauj Hmoob Nyab Laj es ua zog noj xwb. Es nej cov nyob lwm lub teb chaws ntshe lawv twb mus kawm ntaub kawm ntawv lawv twb mus ua tej qhov hauj lwm uas tsis zoo ib yam li peb na yom, es ua hauj lwm ib yam li ua hauj lwm nyob rau tuam txhab na yom. Es ua hauj lwm nyob tuam txhab los tab sis tias ua tau peb Hmoob ua tau nyob es sab sab heev li os. Txog 3 caug lawm es tau so lawm los. Peb los txog ntawm no peb so teb no na. Pom pom, qhov no kuv muaj cov phooj ywg thiab ob niam txiv thiab, nrog peb teb thiab. Cov nej pom kuv Nyob zoo, peb mus mus teb los no seb nws los muaj poj niam na los. Nws coj mus nws tias tau hluas nraug. Tau hluas nraug, hluas nraug ntshai ntshai peb, hluas nraug khiav os. Kuv nug, mus nug seb tus hluas nraug no ua cas na. Leej twg nyiam ces comment tuaj na, comment tuaj es kuv mam muab nws xuas tuaj rau nej na, zoo nkauj. Peb cov hluas nkauj Hmoob Nyab Laj txawm tias tsis zoo nkauj los kuj tsis swb leej twg. Tsis zoo nkauj los siab yuav zoo. Tsis zoo nkauj los siab zoo na. Nws tsis tau muaj tus hlub li os, leej twg nyiam ces sau ntawv tuaj, sau ntawv tuaj, comment tuaj nram qab na, es kuv mam li muab xuas tuaj rau leej twg. Zoo nkauj heev na, nws tsis tau muaj tus hlub li. Es nrog tus no yog tij laug xwb ne, es yog ib cov ib xeem xwb ne, es yog cov koom ib xeem xwb lawv thiaj tsis hlub yus lauj, cov lwm xeem tiag thiaj hlub yus lauj. Es kuj muaj ob tug nyob ntawd tab sis mas cov lwm xeem na os, cov yog wb xeem li twb tsis kam hlub wb es. Wb tseem tsis tau muaj tus hlub na, nws tsis tau muaj tus hlub li, leej twg nyiam ces comment tuaj es kuv muab nws xuas tuaj rau leej twg na. Saib lub pom txawv na. Koj lub tsis mas coj. Koj tsom los ua seb. Txaus koj lub kuv txawv dhau li os. Nyob zoo na. Ua da dej tag plaub ntub ntub yoo na. Yog tias leej twg nyiam raug hluas nkauj Hmoob Nyab Laj teb ces sau ntawv tuaj mam li muab xuas tuaj rau nej tham na. Tus hluas nkauj no nyuam qhuav muaj 15 xyoo, 16 xyoo lawm tab sis tsis tau muaj tus hlub. Leej twg nyiam ces comment tuaj na, comment tuaj kuv mam li muab rau leej twg os. Yog hais tias nws kom kuv tsis tau lwm teb chaws no na yom, nyob teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Amelikas, nyob qab teb qaum teb los tsis hais tias zoo nraug thiab siab zoo xwb ces nws kam hlub tag nrho na. Peb tsis xaiv tus zoo nraug, peb xaiv tus siab zoo no xwb, nws hais li ntawd rau kuv na. Es yog tias leej twg siab zoo ces mam tham na, leej twg siab phem ces tsis txhob tham os. Hais tsam ces muab nws tso ces nws quaj quaj ces kuv hlub hlub nws li os. Txiv hlub npaum no yog tias raug tso mas ntshe haj yam txiv hlub tuaj. Nws tias yog nws raug tso mas yam txiv hlub, yog tias nws raug tso mas ntshe kuv yuav phwm nws lub taub li no na los, kuv yuav phwm nws lub taub li no ces ntshe kuv yuav hlub hlub nws heev. Leej twg tsis hlub ces tsis txhob dag na. Nkauj Hmoob Nyab Laj qis qis taub, tsis rog tsis yuag, nyuam qhuav ib tshim tsib xwb.